أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин инсанлардан, бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге имканлыкълар берген саялы жумадан жумагъа шулай дарслар этмеге. Альгьамдулиллагь. Бек уллу ниъматдыр, адам англап болса. Биз Риядус Салигьин китапны охуй туруп етишдик сегизинчи гьадисге, оьзюне ихласны гьакъындан айтылагъан, ниятны таза тутмакъны гьакъындан. Гетген дарс биз токътагъандыкъ олай гьадисде, оьзюне Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге билдиреген, Аллагь бизин къаркъараларыбызгъа яда буса келпетлерибизге къарап зуваплар бермей, амма тек Аллагь къарайгъан ер юрек деп. Ондан сонг геле: وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال. Бу асгьаба айта, биз муну таныйбыз Абу Муса аль-Ашъари деп айтып. Бу айта: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء. Адамны гьакъындан сорагъан, оьзю дав эте, شجاعة деп айта. Ай, душманлагъа алгъа чыгъып, оьзюню эркеклиги булан дав эте дей, эркеклигин гёрсетмек учун. ويقاتل حمية, башгъа адам حمية, оьзюню тухумун, оьзюню атын гётермек учун дав эте. ويقاتل رياء, башгъасы буса гёземелдирик этип дав эте. Оьзю ябушагъан кюйню, оьзю алгъа чыгъагъан кюйню гёрсюн деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу уьч адамны айтма да айтып айтгъан: أي ذلك في سبيل الله, шуланы къайсыдыр Аллагьны ёлунда деп. Къайсы шу уьч адамны Аллагьны ёлунда болуп токътай? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم айтгъан: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Ким дав майдангъа чыкъгъан буса, Аллагьны калимасы, ай, дин оьр болсун деп айтып, فهو في سبيل الله, шу адам болуп токътайды Аллагьны ёлунда. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Ай, янгыз бир Аллагь учун, янгыз Аллагьны разилигин алмакъ учун чыкъгъан адам, шу адам алажакъ зувапны, жигьад этгенни зувабын. Къалгъан адамлар, нече гючлю ябушуп къойса да, нече кёп адамны оьлтюрюп къойса да душманны, яда буса оьзлер шу дав майданда оьлюп къалса, шоланы башгъа ниятлары болгъан буса, шу адамлар зувап алмай. Мундан англашыла дей, Ибну Аллан рагьматуллагьи алайгьи маъна берген алим айта, Аллагьны ёлунда дав этмекни башы чыгъагъан ери القوة العقلية, гьакъылны гючю дей. Къаркъараны гючю тюгюл дей, ачувну, шагьаватны гючю тюгюл дей давда зувап алмакълыкъ. Гьакъылны гючю дей, сен тюз ният этип болмакъсан. Ва дагъы да гьали мужагьидлер, мужагьидлер уллу даража Аллагьны алдына ала, дав майдангъа чыкъгъан адамлар. Шо мужагьид даражаны алагъанлар янгыз бир Аллагьны сёзю, Аллагьны дини оьр болсун деп айтып дав этегенлер, шолар ала дей шо зувапны. Къалгъанлар буса алмай. Шолай къыйын давда да нияты таза болмаса, адам бир зат да алмай къала. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه, бу асгьаба айта, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Эки бусурман адам оьзлени къылычлары булан бир-бирине къаршы ёлукъгъан заманда, فالقاتل والمقتول في النار. Оьлтюрген адам да, оьлген адам да жагьаннем агьлюлер деген. Оьлтюрген адам да, оьлген адам да. قلت, гьали бу Абу Бакрат айта. бу гьадисни гелтирген. Мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, гьазал къатилу, бу оьлтюрген адам, англашыла, бу бусурман адамны оьлтюрген саялы жагьаннем агьлю», — дей. «Фама балул макътули, оьлген адамны не гюнагьы бар?» — деп сорагъан заманда, къала: «Иннагьу кана гьарисан ала къатли сагьибигьи», муттафакъун алайгьи. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: шу гьали оьлген адам оьлмейли сав къалгъан буса, шо да сюе эди бирев бусурманны оьлтюрмеге деп. Шо нияты саялы бусурманны оьлтюрмеге, шо да жагьаннем агьлю болажакъ дей. Мундан, бу гьадисден биз англайбыз, бусурман, эки бусурман бир-бирине дав эте буса, бир-бирине къаршы дав эте буса, оланы арасында тюзю болмай. Къачан тюзю болмай? Эгер бириси амирге, имамгъа, къадиге, ата пачагъа, бусурманланы пачасына къаршы чыгъып дав этмей буса, гьали бусурманлар бир-бири булан къыйышмагъан бир затлары, бир-бири булан дав этелер. Мисал учун, хоншулар бир-бири булан эришген, яда юртлар бир-бири булан эришген, яда миллетлер бир-бири булан эришген. Шо заманда ал-къатилу вал-макътулу фин-нар. Оьлтюрген адам да, оьлген адам да жагьаннем агьлю болуп токътай. Эгер токъташгъан себеби ёкъ буса, бир-бирине къаршы чыкъмагъа. Шу гьадис саялы, шу Абу Бакрат деп айтагъан адам айта болгъан: «Мени оьлтюрме гелсе де, мен шу адамгъа къаршы чыкъмажакъман», — деп айта болгъан. Шонча да бек шу гьадис юрегине гирген шу асгьабаны. Бусурмангъа къаршы мени оьлтюрме гелсе де, мен бирде де къаршы турмажакъман деп айта болгъан. Бу гьадисден дагъы да биз англайгъан зат, адам юрегине къатты ният тутса гюнагь иш этмеге деп, шо нияты саялы да гюнагь болажакъ. Гюнагьы саялы да, ай, нияты саялы да гюнагь болажакъ шо адамгъа. Шо гюнагь этмеге къатты нияты болгъан саялы. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандыр: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضعا وعشرين درجة. Бир адамны намазы жамаатман къылмакъ артыкъдыр деген, о адамны намазындан эсе оьзю сатыв этеген ерине къылгъан, яда буса уьюне къылгъан, بضعا وعشرين, 20 нече керенге деп айтгъан. بضعا деп айтагъан сёз уьчден онгъа ерли. 24 болма бола, 25 болма бола, башгъа гьадислерде гелген, 27 де гелген гьадислер бар. Жамаатман намаз къылмакъ 27 керенге артыкъ башгъа ерде къылмакъдан эсе. Гьали муна межитге гелип къылмакъны гьакъындан деп айтажакъ шу гьадис. وذلك, олай неге бола дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам англата: أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء. Инсанланы бириси намаз жувунгъан заманда ва шу намаз жувунагъанын арив этип, уьчер керен арив камил кюйде жувунса, ثم أتى المسجد, сонг межитге гелме де гелсе, لا يريد إلا الصلاة, шу межитге гелмеклиги ман янгыз намаз къылмагъа сюе, дагъы нияты ёкъ межитге гелмекге. لا ينهزه إلا الصلاة, шону уьюнден чыгъарма намаздан къайры зат. لم يخط خطوة, шолай адам бир абат да алмажакъ. إلا رفع له بها درجة, шо адамгъа бир даража гётерип тюгюл эсе алдына. وحط عنه بها خطيئة, шо бир абаты саялы дагъы да гюнагьы гечилмей туруп шону. حتى يدخل المسجد, шо межитге гиргенчеге дей. فإذا دخل المسجد, шо межитге гирген заманда, гьали гелип межитге гирди, كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه. Шо адам намаз къылып турагъандан зувап алып туражакъ, шо намаз къылмагъа деп токътагъанча заман межитни ичине. Гьали биз межитге гелебиз, намаз чакъыра, 15 минут, 20 минут, 30 минут токътама тарыкъ межитде олтуруп, жамаат жыйылгъанча алда. Шу олтуруп тургъанча заман намаз къылып тургъандай йимик зувап ала адам. Намаз къылып тургъандай йимик зувап ала. Гьали мунда бирдагъы бир ерин айтма сюемен. Бир яхшы ишге ният этеген заманда огъар бирдагъы бир яхшы ишни къошмагъа ярай. Гьали биз мунда уьйден чыгъагъан заманда межитге гелмеге деп, биз намазгъа гелмеге деп ният этип болабыз. Шу намазгъа гелмек булан бирче дарсгъа гелмеге деп ният этип болабыз. Иътикаф этмеге ният этмеге деп болабыз. Дин къардашлар булан гёрюнмеге деп ният этип болабыз. Мавлет охума деп ният этип болабыз. Къуран охума деп ният этип болабыз. Халкъдан айрыламан, гюнагьдан айрыламан, Аллагьдан, ариклерден айрыламан деп шунчагъы ният этип болабыз бир межитге гелмек булан. Ва шо гьар затгъа отдельно-отдельно зувап да ала адам. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «وإنما لكل امرئ ما نوى». Гьар адам оьзю не затгъа ният этген буса, шо ниятларына гёре зуваплар алажакъ дей. Шо саялы Жавгьаратул Луълуия деген китап бар, Арбаинге шаргь, онда яза: сен бир ерге баргъан заманда кёп ният этип боламысан, болгъанча кёп ният эт дей. Болгъанча кёп ният эт дей. Гьали ашайгъан заманда оьзюнг ожагъынг булан олтуруп, сен шону этесен, оьзюнг ожагъынг булан Аллагь учун олтураман, гьали ожакъда бирче олтурмакъ, о яхшы иш. Аллагь учун ашайман ва гюнагьлардан сакъланаман, гёзлерим гьарамдан сакълайман, тилим гьарамдан, кёп ниятлар этип бола. Шо ниятлар адам юрегине этмеге тарыкъ бола. Юрегине этмеге тарыкъ бола. Гьатта алдагъы бир-бир алимлер болгъан, бирев ёлда гетип барагъан заманда гёрюп къойса, юрюмеймен межитге яда юрюмеймен бир ерге деп чакъырса, токъта, ният этейим деп айтып, юрегинден шо ният этип, къайда барагъанын англап, сонг айта болгъан: «Гьали юрю, гетдик», — деп. Шо ният этмей туруп бир ерге де бармай болгъан. Шолай алимлер болгъан алда. Гьали гьадисни къалгъан янын охуйбуз. «والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه». Малайиклер сизин гьаригизге дуа этип турадыр, сиз шо намаз къылагъан еригизде токътагъан чагъы заман дей. «يقولون», о малайиклер айта: «اللهم ارحمه», гьей Есим Аллагь, шу адамгъа, олтуруп турагъан адамгъа сен оьзюнг рагьмунг эт. «اللهم اغفر له», гьей Аллагь, шуну гюнагьларын геч. «اللهم تب عليه», Аллагь, шуну тавбасын къабул эт, гюнагь бирде де этмеген йимик эт. Шолай дуа эте дей. «ما لم يؤذ فيه». Шо ерде бир башгъа адамгъа зарал этгенче, яда бир гюнагь иш этип къойгъанча, «ما لم يحدث فيه», яда буса намазы бузулгъанча дей. Яда буса намазы бузулгъанча. Яда башгъалар айта, юхьдисни маънасы намаз бузулгъанча тюгюл дей, Аллагьны эсгермей башгъа дюнья сёзню сёйлегенче дей. Шо малайиклер дуа этип тура дей. Гьали мунда бир ери бар. Малайиклер дуа къачан эте? Намаз къылгъанча алда гелип олтуруп тургъан заман этеми? Яда буса намаз къылып битип, шо намаз къылып битген ерингде олтуруп тургъан заманда дуа этеми? Бир-бир алимлер намаз къылгъанча деп айтгъан, бир-бир алимлер намаз къылып битгенден сонг деп айтгъан. Къылгъанча деп айтагъан гьадислер де бар, башгъа гьадислер. Къылып битгенде деп айтагъан гьадислер де бар. О саялы биз намаз къылгъанча алда да бираз заман олтурмагъа къаст этмеге тарыкъбыз, намаз къылып битгенде де олтурмагъа къаст этмеге тарыкъбыз. Мундан дагъы да бир зат, адам, гьали межитге гелеген адам, намазгъа гелеген адам оьзюне бир ер тутмагъа яхшы бола, шо ерде гьар заман намаз этеген. Шо ерде гьар заман намаз этеген. متفق عليه, шу гьадис, токъташгъан гьадис, Бухари, Муслимде гелеген. وهذا لفظ مسلم, шу биз охугъан сёзлер Муслимде гелеген сёзлер. وقوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёз де, ينهزه, ينهزه деген сёзню гьали имам Навави англата, араб тилде не маъна берегени. هو بفتح الياء والهاء والزاي. Уьч де гьарпына фатгьа булан дей. أي يخرجه وينهضه. Ай, уьюнден шону намаздан къайры дагъы бир зат да чыгъармай, тебермей уьюнден дей. Башгъа межитге бармагъа. Эгер бирев межитге геле буса, бир таза ниятларсыз, шо гьар басгъан абатына да зувап алмай, межитде тургъан чакъы заманына да зувап алмай, жамаат намазындан да, башгъа намазлардан артыкъ болгъан кюйде зувап алмай, таза нияты болмаса. Гелеген гьадис. وعن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنهم. Гьали айта Абдуллагь ибн Аббас. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан айта, فيما يروي عن ربه, Аллагьдан айта туруп айта, تبارك وتعالى, قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إن الله كتب الحسنات والسيئات. Аллагьу Таала яхшы амалланы да, яман амалланы да язгъан, яда буса малайиклеге язма буюргъан деген маънаны бере Ибну Аллан. ثم بين ذلك. Сонг баян этген, ачыкъ этген оьзю, гьали не зат яхшы, не зат яман экенни. فمن هم بحسنة. Аллагь айта, ким бир яхшы амал этсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, ким бир яхшы амал этсе, فلم يعملها, Ким бир яхшы амалгъа ният этсе, шо яхшы амалны да этип болмаса, كتبها الله عنده حسنة كاملة, шону нияты болгъан саялы Аллагьу Таала бир тамам кюйдеги яхшы амал этгенде йимик зувап яза. وإن هم بها, эгер яхшы иш этмеге нияты да болса, ойлашса, فعملها, шону этме де этсе, كتبها الله عنده عشر حسنات, Аллагьу Таала шону оьзю янына язажакъ 10 яхшы амал этгенде йимик, إلى 700 ضعف, ону дагъы да къошажакъ, 700 керенге ерли артажакъ, إلى أضعاف كثيرة, о 700-ню де оьзю сюйген чакъы кёп керенлеге артдыражакъ. Ай, сен бир яхшы амал этсенг Аллагь учун, Аллагьу Таала сен бир яхшы этген амалны 10 йимик яза. Сонг 10 йимик язгъан затыны 700 керенге артдыра, о 700 керенни де дагъы оьзю сюйген чакъы керенлеге артдыра. Шончакъы уллу ниъматлар бере Аллагьу Таала, шолай уллу рагьму бере Аллагьу Таала. Бир яхшы иш этип, адам 700 яхшы иш этген йимик зувап алып къоюп бола. Гьали мунда яхшы ишге ният этме де этип, ойлашма да ойлашып, этмей къойса, зувап ала деди. Эгер шону этмей къоймагъа бир узрусу болгъан буса, узрусуз къоюп къойса этме сюйген яхшы амалын, о адам зувап алмай. وإن هم بسيئة, эгер адам бир яман иш этмеге ойлашса, فلم يعملها, шону этме де этмесе, كتبها الله عنده حسنة كاملة, шо яман ишни этмей къойгъан саялы Аллагьу Таала шону бир яхшы амал йимик, тамам кюйде камил яхшы амал йимик язажакъ дей. Къачан? Эгер о адам шо эте турагъан гюнагь ишин къойгъан буса, янгыз бир Аллагьдан къоркъуп. Эгер адам башгъа биревден къоркъуп къойгъан буса, мени адамлар гёрюп къояжакъ, яда буса адамлар гёрсюн мен шу гюнагьны этмей къойгъан деп айтып, яда буса этмеге гючю етишмей къалса, о адамгъа яхшы амал болмай. Наоборот, огъар гюнагь языла. Шо яман амалгъа ният этме де этип, шо яман амалны Аллагь учун къоймай, башгъа зат учун къойса, шогъар гюнагь языла, Аллагьдан къоркъмайлы, башгъа затдан къоркъгъан саялы. Аллагьдан къайры башгъа затдан къоркъмагъа ярамай. Шо башгъа затдан къоркъгъан саялы шогъар гюнагь да языла. وإن هم بها, эгер бир адам яман иш этмеге ойлашса, فعملها, шо яман ишни этме де этсе, كتبها الله سيئة واحدة, Аллагьу Таала шону бир яман иш йимик язажакъдыр. Бир гюнагь иш язажакъ, бир гюнагь иш этген заманда. Яхшы ишни Аллагьу Таала 700-лерден де кёп керенге артдырып яза, гюнагь ишни буса бир керен этип яза. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Шолай рагьмулу Аллагь, шолай рагьмулу Аллагьны динине арт берме де берип, адам оьзю сюйген кюйде яшай буса, сонг артда адам оьзюнден къайры дагъы кимге айып этип бола? Оьзюнден къайры дагъы кимни гюнагьлы гёрюп бола? Гьали ойлар, ойлар саялы къачан гюнагь бола? Адамны бу ойлары бола, адам сюйсе де, сюймесе де гелип гетип турагъан. О ойлар саялы адамгъа гюнагь болмай. Дагъы да ойлар бола, адам оьзю ойлаша, амма тек оьзю ишлетип ойлашмай. Гьали бир затны гёрген заманда, бир гюнагь ишмен байлавлу затны, адам шону гёрюп, гюнагь этме ярайды деп, яда бир гюнагь этмеге бир планлар гелип къалса башына, шону тайдыртса, шо затгъа да гюнагь болмай. Амма тек адам оьзю иш де этип, гюнагь иш этмеге деп ойлашма да ойлашып, шо ойлашгъан заманына шону бир башгъа иш токътатып къойса, шо гюнагьны этме къоймайлы, шо адамгъа шо яман ою саялы, гюнагь ою саялы гюнагь бола. Яман ишге ойлашгъан саялы. Гьали бир адам ойлаша, мисал учун, урламагъа деп, планына къура, бар зат эте, урлама баргъан заманда, шо бир акъчады, мисал учун, урлама сюйген, акъча ёкъ болуп къалды. Еси алып башгъа ерге салгъан болуп къалды. Шо адамгъа урлагъандай гюнагь языла. Урлагъандай гюнагь языла. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эшитдим, يقول, айта туруп: انطلق ثلاثة نفر, уьч адам ёлгъа чыкъгъан дей. ممن كان قبلكم, алдагъы умматлардан уьч адам болгъан. حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه. Шуланы гечени къарангылыгъы элтди дей бир пещерагъа. Пещера къумуча не деп айтады? Анакъгъа элтди дей. Анакъгъа элтди. فدخلوه, шо анакъгъа гирген. Гьали гече ёлда гетип барагъан заманда гёрген олар анакъны, гьали шонда токътайбыз деп баргъан. فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. Тавдан, гьали шо анакъны уьстюндеги тавдан уллу таш тюшген, уллу таш. Шоланы анакъны авзун ябып къойгъан. Анакъны авзун ябып къойгъан. فقالوا, гьали булар бир-бирине айтгъан: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة, гьали шу сизин шу уллу ташдан сизин къутгъармажакъ, إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم, сиз Аллагьгъа дуа этмей туруп, арагъа салып оьзюгюзню яхшы амалларыгъызны, оьзюгюзню яхшы амалларыгъызны арагъа салып тилемей туруп, шу уллу ташдан къутгъарылмакълыкъ ёкъ бизге деп айтгъан шолар бир-бирине. قال رجل منهم, гьали бириси айтып башлагъан: اللهم, гьей Есим Аллагь, كان لي أبوان, мени ана-атам барды, شيخان كبيران, оьзлер уллу болгъаны, къарт болгъаны, وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا, мен сют болсун, сув болсун, бир затны да ичмеге бермей эдим дей олардан алда биревге де, не агьлюме де, къатыным, яшым болуп, ولا مالا, оьзюм малыма да, къулларым, къарабашларым, башгъа малым болуп, биревге де бермей эдим дей. Ай, янгыз анам, атам ичгенден сонг башгъаларына бере эдим дей. فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما. Мен бир терекни излей туруп дей, бу кюйге къарагъанда къойлар багъа болгъан. Шо къойланы тюбюне токътатмагъа деп терек излей туруп, йыракъгъа гетип къалгъан. Сонг къайтып болмагъан, обычно къайтагъанда йимик. Мен оланы уьстюне къайтмадым дей, حتى ناما, шолар юхламай туруп. Мен къайтгъанда олар юхлагъан дей. فحلبت لهما غبوقهما. Мен булагъа савдум дей. Гьайвандан савуп алдым дей, булагъа ичмеге берердей сют. فوجدتهما نائمين. Мен буланы гьали сютню алып гелген заманда уьстюне булагъа бермеге деп, буланы юхлап тапдым дей. فكرهت أن أوقظهما. Мен сюймедим ата-анамны уятмагъа дей. وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا. Булардан алда агьлюме де яда малыма да ичирмеге де сюймедим дей. فلبثت. Мен шо ерде къатып турдум дей. والقدح على يدي. Шо мени чашкам да мени къолумда дей, стаканым да мени къолумда дей. أنتظر استيقاظهما. Шолар уянгъанча токътап турдум дей. حتى برق الفجر. Гюнню ярыгъы чыкъгъанчагъа. Ай, эртен болгъанча токътап тургъан. والصبية يتضاغون عند قدمي. Яшлар да мени аягъымны тюбюне тавушлар этип тура эди. Бир-бир алимлер айта, ачлыгъындан эте эди. Бир-бир алимлер айта, яшлар бир затны гёрген заманда гёзю къарап да ашама сююп, шолай бир затлар этген болгъандыр дей. Йылагъан гьасили. Аякълары бар ерде. فاستيقظا, булар эртен танг атгъан заманда уянгъан. فشربا غبوقهما, сонг шолар ичген оьзлени сютюн дей. Ай, булар ичмей туруп, ата-анасына абур этип, биревге де бермеген, шо ерде къатып да тургъан. اللهم, гьали бу айта, гьей Есим Аллагь, إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك, эгер мен шо ишими этген болгъан бусам сени разилигинг учун, ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة, сен бизден тайдыр, бизден ач шу уллу ташны деген. فانفجرت شيئا, бир аз зат ачылгъан, لا يستطيعون الخروج, чыгъып болмайды дей. Бир аз зат ачылгъан, амма тек чыгъып болмайды дей. Гьали экинчисин айтгъанча алда, мунда бу бизин шариатдан алдагъы шариатда болгъан затлар. Гьали ата-ана уллу болгъан заманда, оьзлер къазанып болмайгъан заманда, яшны боюнуна бола ата-анагъа ашатмакъ, гийиндирмек. Ай, ата-ана нафакъасы, сакъламакъ ата-ананы. Яшны боюнуна тюшюп къала, яш гиччи заманда ата-ана нечик сакълама тарыкъ буса. Амма тек булай зат бар. Яшларын ач этип, ата-анасына берме герек деген зат ёкъ деп язылгъан бу китапда, бизин шариатда. Аслу, фаръу мукъаддаматун ала нафакъатил асли дей. Яшларына аш бермек, яшларына гьайын этмек алда дей ата-анасына бермекден эсе. Ата-анасына бермекден эсе. Бу китапда англата, шу алдагъы шариатлар гелген олай дей. Гьали, альгьамдулиллагь, бизин заманда олай къыйынлыкълар ёкъ. Яшны айырып, ата-анагъа бермейли деп айтып, олай затлар ёкъ, альгьамдулиллагь. Амма тек болуп къалса, биринчи гиччи яшланы гьайын этме тарыкъ деп языла китапларда. Яшланы гьайын этме тарыкъ деп. Къалал ахар, гьали экинчиси айта: «Аллагьумма кана ли ибнату аммин». Мени, гьали бу узкъарим барды дей, узкъари къызым, дядямны къызы дей. «Канат ахаббан наси илайя». Адамланы арасында лап да бек мен шону сюе эдим дей. وفي رواية, башгъа гьадисде айта, башгъа риваятда бу гьадисни гелтирген кюйде: كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء. Эркек гишилер къатын гишини нечик бек сююп бола буса, барындан да бек мен шо къызны сюе эдим, дей. Ай, гьали бу ерде биз англама тарыкъбыз, двоюродный къызардашы, узкъариси адамгъа магьрам тюгюл, къатын этип алма да ярай. Гьасили, бу оьзюню узкъарисин сюйген, бек сюйген. فأردتها على نفسها. Мен огъар ювукълукъ этмеге сюйгенмен, дей. فامتنعت مني. О менден гери урулду, дей. حتى ألمت بها سنة من السنين. Гьатта ону уьстюне гелди, дей, бир къыйынлы йыл, йылланы арасындан. Ай, къургъакълы йыллар гелген, бир зат оьсмейген, сув болмайгъан. فجاءتني, мени уьстюме кёмек тилей гелди, дей. فأعطيتها عشرين ومائة دينارا. 120 динар бердим мен огъар, дей. على أن تخلي بيني وبين نفسها. Шо магъа имканлыкъ береген кюйде оьзюме ювукълукъ этмеге. ففعلت. Шо шолай рази болгъан шо затгъа. Къыйын гьалгъа гелген заманда. حتى إذا قدرت عليها. Мен имканлыгъым бар эди онума ювукълукъ этмеге, дей. وفي رواية, башгъа риваятда бу гьадисни айта: فلما قعدت بين رجليها. Мен ону алдына олтургъан заманда, дей. Гьали муну имканлыгъы бар шо къызман зина этмеге. Гьали ону айта тура. قالت, шо къыз айтгъан: اتق الله, Аллагьдан къоркъ, деген. ولا تفض الخاتم إلا بحقه. Сен мени тазалыгъымны алма оьзюню гьакъыман тюгюл эсе, деген. Мени намуссуз этип къойма оьзюню гьакъыман тюгюл эсе. Ай, мени ювукълукъ этме, мени къатын этип алмай туруп, деген затны айтгъан. فانصرفت عنها. Шо اتق الله, Аллагьдан къоркъ деген сёз муну юрегине гирген. فانصرفت عنها, мен шону къырыйындан гетдим къачып, дей. وهي أحب الناس إلي. Мен адамланы арасында лап да бек шону сюемсем де, шо сёзлер мени юрегиме тийип, мен къачдым шону, гетдим мен, дей. Гюнагь иш этмедим, дей. وتركت الذهب الذي أعطيتها. Шо берген алтынымны да, 120 алтынны да къойдум шонда, дей. اللهم, гьей Есим Аллагь, إن كنت فعلت ذلك, эгер мен шо ишни, шо гюнагьны къоймакълыгъым болгъан буса, ابتغاء وجهك, сени разилигинги алмакъ учун, فافرج عنا ما نحن فيه, сен бизден тайдыр, бизден ач бизге тюшген балагьны, деген. فانفجرت الصخرة. Шо таш дагъы да айрылгъан. غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها, амма тек оьзлери чыгъып болмагъан ондан, дей. Гьасили, шо Аллагь учун этген бола. О алдагъысы да, бусы да Аллагь учун этген бола. Гьали гюнагь ишни сен алдына барып токътагъан заманда къоймагъа бек къыйын бола. Гюнагь ишлени арасында лап да бек къоймагъа къыйын болагъаны къатынларман байлавлу гюнагь. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде етти адамны эсгере, къыямат гюн бары адам гюнню тюбюнде токътагъан заманда етти категория адам бар, аршны салкъынлыгъында токътажакъ, къыямат гюнню къыйынлыкъларын чувствовать этмежек. Шоланы бириси олай адамдыр, оьзюню арив къатынгиши чакъыргъан, оьзю белгили болгъан къатынгиши чакъыргъан оьзюне зина этмеге, шо айтгъан: «Мен Аллагьдан къоркъаман», — деп. Ай, зинадан сакъланмакъ имканлыкъ болгъан заманында бек къыйын бола деп яза китапларда. Шону Аллагь учун къоймакълыкъ, башгъа китапларда языла, адамгъа футухатлар бере дей. Сен уллу гюнагь этип боладынг, имканлыгъынг барды, алдынгда бир зат да сени токътатмайды. Бир зат сени токътатды — Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Сен шо Аллагьдан къоркъуп, шо гюнагьны къойсанг, Аллагь сагъа шондан сонг ибадатны леззетин де бере, намазны, оразаны, гьар затны. Ва сен англамайгъан затланы англайгъандай эте. Гюнагьланы лап да леззетлиси деп айта къатынларман этилеген гюнагь. Аллагь сакъласын. Аллагьу Таала биревню де сынамасын шолай гюнагьман. Шолай гюнагьны алдына салып, Аллагьу Таала биревню де сынамасын, я Аллагь. قال الثالث, уьчюнчюсю айтгъан: اللهم إني استأجرت أجراء, мен биревлерден борчгъа алгъанман деген. وأعطيتهم أجرهم, биревлени ишге тутгъанман деген. Ай, акъча берип иш алмагъа, иш этмеге. Усталар тутгъан болур гьасили. Барине де оьзлени акъчаларын бердим деген. غير رجل واحد, бир адамдан къайры. ترك الذي له, оьзюню алма тарыкъ гьакъын къойма да къоюп, وذهب, гетип къалды дей. Гьали мунда борчу къалгъан о адамны. Бу нетген? فثمرت أجره, мен муну акъчасын, муну пайын мен артдырдым дей. حتى كثرت منه الأموال, кёп маллар болгъан чагъы. Акъча болгъан буса, о акъчагъа бир зат, мисал учун, мал алгъан, гьайванлар, къойлар, тюелер, шоланы сакълап тургъан. فجاءني بعد حين, арадан кёп заман гетген заманда бу гелген мени уьстюме, فقال, айтды дей: يا عبد الله, гьей Аллагьны къулу. Яда муну аты Абдуллагь болгъан, яда буса олар гьей Аллагьны къулу деп сёйлеген. أد إلي أجري, къайтар магъа мени гьагъымны деген. فقلت له, мен о адамгъа айтдым дей: كل ما ترى من أجرك. Гьали гёрсетмеде гёрсетип айтгъан, шу бары сен гёреген зат сени гьагъынг деген. من الإبل, тюелер, والبقر, гьайванлар, сыйырлар, والغنم, къойлар, والرقيق, къуллар. Ай, мунча уллу мал болуп къалгъан. Тюелери бар, сыйырлары бар, къойлары бар, къуллары да бар. فقال, о адам айтгъан: يا عبد الله, гьей Абдуллагь, لا تستهزئ بي. Мени уьстюмден кюлеме деген, издеваться этме мени уьстюмден деген. فقلت, мен айтгъан: لا أستهزئ بك. Мен сени уьстюнгден кюлемеймен. فأخذه كله, бары затны алып гетди дей. فاستاقت فلم يترك منه شيئا. Бары затны гьайдап алып гетди, бир зат да къоймады магъа деген. Шонча заман сакълагъан, ону гьакъы болгъан. Шонча заман сакълагъан, бир зат да къоймагъан. Бу бир зат да айтма да айтмагъан. اللهم, гьей Есим Аллагь, إن كنت فعلت ذلك, эгер мен шу затны этген болгъан бусам, ابتغاء وجهك, сени разилигинг учун, فافرج عنا ما نحن فيه, тайдыр бизден гьали шу биз гелген къыйынлыкъны деген, шу уллу ташны. فانفجرت الصخرة, шу таш тайгъан, فخرجوا يمشون, шолар чыгъып юрюп гетген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Бу гьадисден кёп маъналар алына. Бу гьадисге кёп шаргьлар язылгъан, кёп темаларда айтылына бу гьадислер. Биз кёп зат англама тарыкъбыз бу гьадисден. Биринчи ерде биз гьали охуп турагъан зат ихлас. Аллагь учун амал этмек. Аллагь учун амал этмек. Шу уьч адамны орнундан биз шолай къыйынлыкъгъа тюшюп къалгъан болгъан бусакъ, бизин бармы экен шолай амалыбыз? Биз бирде де ойлашмагъан, мен булай зат этгенмен деп, оьзюбюз этген затыбызны гёрмейген кюйдеги амал, яда буса бирев гёреген кюйде деп этмеген амал, яда любой бир зат къошулмагъан, янгыз бир Аллагь учун этилип, Аллагь учун этме де этип, сен шону биревге де бетлемей къойгъан амалыбыз бармы экен бизин? Шолай зат бар буса, шону арагъа салып дуа этип тилеме ярай Аллагьгъа. Гьали бу адамлар Аллагьны валилери болгъан деп языла мунда. Шоланы караматы болгъан дей шо. Шолар ябылма да ябылып, гьариси дуа этме де этип, шо таш шолардан оьзю тайып къалмакълыкъ, озокъда, Аллагьны къудратыман тайгъан. Шо шолагъа гелген карамат дей. Дагъы да биз мунда англама тарыкъ зат, оьзюню яхшы амалларын арагъа салып тилеме ярай. Гьали биз гьар заман дуа этеген заманда بحرمة سر سورة الفاتحة деп айтабыз. Шо Фатигьа сураны сырларыны гьюрмет учун, оьзю Фатигьа сураны гьюрмет учун бизин дуабызны къабул эт деп тилейбиз Аллагьгъа. Шу токъташгъан гьадислерден алынгъан зат шу. Токъташгъан гьадислерден алынгъан зат. Оьзюбюзню амалларыбызны арагъа салып тилеме ярайгъанда йимик, башгъа адамны да арагъа салып тилеме ярай. Башгъа адамны. Гьали биз тилейбиз بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарны гьюрмети учун бизин гюнагьларыбызны геч деп айтып, мисал учун. Шолай тилемеге де ярай, ва дагъы да яхшы да бола шолай тилемеге, тавассул этмеге. Мундан англашыла ана-атасына абуру, ата-анасына гьайын этмек, ата-анасын сыйламакъ, шолагъа къуллукъ этмек, шоланы алгъа салмакъ башгъалардан эсе. Дагъы да мундан биз англама тарыкъ затлар, гюнагь ишни алдына барып токътагъан заманда да юрекге ой гелмей къалмай бусурман адамны. Бусурман адамны юрегине ой геле, гюнагь этип турагъан заманда, иче турасан, юрегинге геле, юрегинг совсем сёнмеген буса, я токъта хари, этме хари деген ой геле юрекге. Гьарам тойгъа гире турагъан заманда ой геле, сен чи гьарам ерге гире турасан деп, зина эте турагъан заманда ой геле, этме шуну деп айтып, эрши иш шу деп айтып, бир ойлар бола адамны. Шо гюнагьны алдына баргъан заманда да токътамагъа геч тюгюл. Аллагьдан къоркъуп, гюнагьны къоюп къайтмагъа тарыкъ. الحمد لله رب العالمين, биз битдик ихласны гьакъындан имам Навави жыйгъан гьадислени. Гелеген дарсдан тутуп, Аллагь буюрса, тавбаны гьакъындан сёйлежекбиз. Тавбаны гьакъындан сёйлежекбиз. Адам, гьали биз шунча гьадислени охугъандан сонг, биз билме тарыкъ зат, бизин бир амалыбыз да бизге пайда этмежек, Аллагь учун болмаса. Аллагь учун болмаса. Алда бир дарсда эсгергеним, адам гёземелдирикден, адам гюнчюлюк, адам оьзюню гёрмекликден, оьзюнден базынмакълыкъны тайдыртмагъа алимлер язгъан кюйлер бар, нечик тайдырта деп. Гьали адам башгъа адамлар бар ерде ибадат эте турамыса, яда башгъа адамгъа садагъа бере турамыса, яда башгъа адамгъа бир ишине кёмек эте турамыса, шо адамланы гёрсюн дей, бир ташлар йимик, ташлар йимик гёрсюн дей. Сагъа таш нечик кёмек этип болмай? Таш сагъа къайтарып нечик болмай? Сен этип турасан бир ишни, таш сени нечик макътап болмай? Таш сагъа къайтарып болмай. Таш, не билейим, сагъа бир зат этип де болмай таш. Шо ташгъа этегенде йимик, ташлар барда йимик сени эки янынгда. Шолай этме тарыкъсан къуллугъунгну, юрегингде Аллагьны тутуп. Гьали бары адам жыйылгъан, сен намаз эте турасан, намаз эте турасан. Сен оюнгда болма тарыкъ, шунда жыйылгъан чакъы бары адам ташлар йимик магъа деп. Ай, шулар не пайда этип болмай магъа, не зарал этип болмай. Мен булар саялы амалымны арив этме къарасам, къыямат гюн чю мен Аллагьны алдында эте турагъан намазымдан магьрюм къаламан деп айтып, Аллагь учун ниятны тутма тарыкъ шолай. Гьар амал этеген заманда, гьар амал этеген заманда адамгъа яхшы бола ойлашмагъа. Ният оьзю юрекде болагъан зат. Бизин Шафии мазгьабда алимлер айта, тилин этмеге яхшы бола деп. Неге, неге тюгюл эсе адам шу тез болуп къалмайгъан кюйде шу ният деген зат. Адам англайгъан кюйде. Гьали сен намаз эте турасан, сен англама тарыкъсан. Намаз Аллагь салгъан борч магъа. Намаз этген саялы магъа Аллагь берсе тюгюл зувапны, магъа дагъы бирев де берип болмай. Дагъы биревден магъа бир зат да тарыкъ да тюгюл деп, шолай ойлашып этсенг, гьар гезик, гьар гезик шолай этсенг, шо тилдеги зат юрекге бара дей. Гьар гезик сен, гьали бизин мазгьабда ният этеген заманда алимлер айта, къошмагъа яхшы дей. Мен ният этдим магъа борч болгъан эки ракат эртен намазны Аллагь учун къылмагъа деп айтып эсгерсе яхшы. Закатын береген заманда Аллагь учун беремен. Садагъа береген заманда Аллагь учун беремен деп. Биревге кёмек этме барасан, Аллагь учун бараман деп айтып, оьзюнг оьзюнге айтмакъ, мен Аллагь учун бараман шонда деп. Шонда сен ушатмайгъан бир зат гёрюп къойгъан заманда, сен барып биревге ишлейсен, сагъа баракалла да билдирмеген заманда, сени юрегинг бузулса, къара, магъа бир зат баракалла да билдирмеди бу, дагъы бармажакъман шо адамгъа деп ойлашамысан? Сен ойлашмайсан, альгьамдулиллагь, Аллагь магъа имканлыкъ берди. Шолай адамгъа буса да мен яхшы иш этип болдум, Аллагьны алдында зувап алып болдум деген сююнч ёкъ буса юрегингде, шо англата сени таза ниятынг болмагъанны. Гьали муна бирдагъы бир зат, адамлар бола, сен яхшы иш этесен, сагъа баракалла билдирмей. Гьали эдепсиз адамлар да бола. Сен яхшы иш этесен, сени бир борчлу йимик гёрюп къоя яхшы иш этмеге. Гьали бу зат бола. Шо адамгъа яхшы иш этсенг, сен зувап аламысан, алмаймысан? Аласан озокъда. Амма тек булай ери бар. Эдепсиз адамгъа яхшылыкъ этген къолаймы, яда эдепли адамгъа яхшылыкъ этген къолаймы? Озокъда, эдепли адамгъа, сагъа шюкюр де этежек, Аллагьгъа да шюкюр этежек адамгъа яхшылыкъ этген къолай. Неге, неге тюгюл эсе, сен адамгъа яхшылыкъ этме де этип, о адам сагъа шюкюр де этмесе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ман лам яшкурин наса, лам яшкуриллагьа». Ким инсанлагъа шюкюр этмесе, баракалла билдирмесе, шо адам Аллагьгъа да шюкюр этип болмай. Мисал учун, мени къыйынлыгъым бар. Мен ёлда, мисал учун, машиним довурчугу тешилип, ёлда къалып къалгъанман. Магъа бирев кёмек этди гелип. Мен шо адамгъа баракалла билдирмесем, сёзлермен хотя бы, баракалла билдирмесем, шону йиберген, шо магъа гелип кёмек этмеге себеп этген Аллагьгъа да шюкюр билдирмеген болуп токътайман мен. Бу бир ери. Бизге бир адам кёмек этген заманда, гьали ата-анабыз бизин оьсдюре, олагъа бирев де къайтарып болмай олар этген затны. Биз авругъанбыз, биз гиччиде йылагъанбыз, гечелер юхламагъанбыз, нече тюрлю зат болгъан бизге. Шолар этген яхшылыкъны биз оьлюп къалсакъ да къайтарып болмайбыз. Анабызгъа да, атабызгъа да. О кюйде башгъа затлар бола. Гьали сени гюнагьчы адамнынг сен, динсиз адамнынг, бир адам себеп болду сени динге къайтармагъа, сен намазынг къылып башламагъа, башгъа тюрлю затлагъа, англамайгъан затынг англамагъа себеп болду. Сен о адамгъа бир де не этип къойсанг да шюкюрсюн берип болмайсан. Оьзюнг къаркъарама иш этип. Неге, неге тюгюл эсе, лап да уллу зат, сени Аллагь булан аралыгъынг башгъа адам онгарагъан заманда, сен огъар дагъыдан да къолай зат этип болмайсан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьйрете: сизге бир адам яхшылыкъ этген заманда, сиз айтыгъыз шо адамгъа, дей, «Жазакаллагьу хайран», деп. Аллагь къайтарсын сагъа яхшылыкъ ман, деп. Шолай айтыгъыз, дей. Шолай айтмакълыкъ, сен шогъар толу кюйде этип къайтаргъан боласан, дей. Ай, юрегингде шу таш гесек, мен шу адамгъа къайтарыш этмедим, шо адамгъа баракалла билдирмедим деген зат, шо намус сенден тая. Амма тек бир керен «Жазакаллагьу хайран» деп айтып, къол силлеп къоймакъ деген зат тюгюл. Шону сама айт дей. Шону айтсанг сен юрегинг булан, Аллагь сагъа сен этгенден де бек яхшы къайтарсын дюньяда да, ахыратда да деп айтмакъ, шо зат сагъа шюкюр этгенликге таманлыкъ эте санала дей. Шо затланы юрютмеге тарыкъ. Шо затланы юрютмеге тарыкъ. Аллагьу Таала бизин арабызда дослукъ, татывлукъ салсын. Бир-биревге кёмек этегенлерден этсин. Аллагь учун этегенлерден этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бизге этген яхшылыкъланы гёрегенлерден этсин. Биринчилей Аллагьдан гелген ниъматланы гёреген этсин. Сонг себеп болуп турагъан адамланы гёрмеге де тавфикъ берсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.